Raketi nimi PACE sümboliseerib seda, et me proovime väga kiirelt, põhimõtteliselt natukene enam kui aastaga minna nullist sinna, kus me suudame võistlusel EUROC lennutada enda raketi 3 kilomeetri kõrgusele, ehk siis PACE sümboliseerib kiirust. Ehk siis meie esimene suurem eesmärk on minna sellisele võistlusele nagu EUROC, ehk siis European Rocketry Challenge. Mis teeb selle võistluse ägedaks on see, et see on toimunud nüüdseks juba 6 aastat ning iga aasta tahab sinna järjest enam tiime siis võistlema minna. Ning meie eesmärk on siis enda rakett ehitada selliselt, et sealsed hindajad näeksid mõtet ja tahaksid ka meid seal võistlusel kaasata ning seeläbi saaksime esindada nii Eestit kui siis enda tiimi sellisel suurel üritusel. Suvel me alustasime siis tegelikult hästi väikse tiimiga. Meid oligi alguses ainult sisuliselt 4. Mina, Michelle, Toomas ja Hannes. Ja üritasimegi hästi siis kiirelt, hästi lihtsalt ise siis õppides, arenedes ehitada esimese raketimudeli valmis. Et need olid üsna huvitavad ajad, sest meid oligi hästi vähe. Tööpäevad nägidki välja niimoodi, et me saime kokku kõik 4, igaüks nokitses oma asja kallal. Väga palju, väga tihti oli lahendamata küsimusi, probleeme, sest et lihtsalt meil ei olnud neid teadmisi, et kuidas rakette ehitada. Aga jällegi, see on see, miks me siin oleme. 10 sekundit. 7 ja 5, 4, 3, 2, 1. Karl. Hannes. Samas nagu sütikut oli kuulda. On armed ja on continuity. Well, guys. Augustis toimunud esimene katse. Võiks öelda, et tegemist oli kohutava läbikukkumisega, sest et me maa pealt lahti ei saanud. Aga tegelikult ma ütleks, et kuna meie peamine eesmärk on ikkagi EUROCile jõuda sügisel, siis õpikohti oli palju ja me sealt ka nendest õpikohtadest õppust võtsime. Mis selle lennu siis meie jaoks põhimõtteliselt ära rikkus, oli see, et meil ei olnud ka põhimõtteliselt autoaborti ja kuna loogika oli pardarvutitel selliselt, et tal on taimer, mis maha jookseb, siis avas ta langevarju selle stardiplatvormi peal. Kas see maha kukkus? See kukkus maha, sellepärast et see deploys selle parachüüdi ja see lihtsalt lõhkus neid ära. Ja siis väliselt näeb välja nagu suur läbikukkumine, et mis siis nagu juhtus. Tegelikult põhjus oli üsna lihtne. Saime selle põhimõtteliselt järgmine päev ka kohe teada, et mootori sütik ei olnud korrektselt installeeritud ja see sellega põhjustas. Me hetkel testime meie mainboardi, kuidas raadioühendus toimib ja et me saaks ta ilusti ära armida ja siis ka stardikäsu anda. Kuna me praegusel hetkel päriselt raketti lendamas ei näe, siis siin ongi 3 leedi, mille põhjal me aru saame. Ehk siis kui sinine põleb aeglaselt, siis me lihtsalt ootame, kui see hakkab kiiresti põlema, siis me oleme valmis launchiks, kui läheb roheline, ei kollane, siis oli launch ja rohelisega oleb langeväri. Ehk siis me saame täpselt leedide värvide järgi teada, mis parasjagu peaks raketiga toimuma ja kuna meile edastavad teised tiimiliikmed käsu, mida nemad parasjagu teevad, siis me näeme, et kõik kattub. Kell on 2:43. Probleem on, et langevari ei avane, sest et sütik ei lähe põlema. Oleme otsimas lahendusi. Michelle. Miks sütik ei lähe põlema? Keegi ei tea. Hetkel just saime simulatsioonid viimased tehtud, et näha ära, kuidas meie rakett lendab ja saime ka oma Kaitseministeeriumi kontaktiga läbi räägitud ja praegu liigume siis täpsemalt sinna kohta, et kus me startida soovime. Iga hetk peaks olema lend.
Abort. Ei ole probleem. Teine katse toimus siis, näiliselt tundus, et tulemus oli sama, mis esimesel. Tegelikult me olime vahepeal peaaegu kogu oma tarkvara poole ümber kirjutanud, täiendanud seda. Ja see põhjus, et miks teine katsetus läks samamoodi nagu esimene, olid tegelikult täiesti teistsugused. Et meil me üritamegi hästi kiiresti areneda, hästi kiiresti itereerida, et me suudaksime palju teha, palju õppida selle aasta jooksul, kuni me üritame Eurocale jõuda. Mis tähendab ka, et on väga palju suurem risk ebaõnnestuda ühe katsetuse käigus. Aga see on kõik selle nimel, et meil läheks järgmine sügis Eurocil tegelikult väga hästi. Kõik oli justkui korrektselt valmis seatud, aga jällegi jõudes loenduse lõpuni mitte midagi ei juhtunud. Ja siis jällegi 10-13 sekundit hiljem juhtus sama asi, et langevari avanes ja muidugi pettumus oli hetkel väga suur ning ei oleks tahtnud seda uuesti üle elada. Aga probleem oli hoopis mujal ning seekord põhimõtteliselt elektroonikasüsteem, mis natukene aega enne lendu meil alla andis. Me pidime tegema üsna kiired sellised häkid, et ta tööle saada ning selle töökindluse on siiski nagu piisavalt hea, et ta selles külmas ja kõiges õuekonditsioonis hakkama saaks. Et see on alati niimoodi, et laua peal toas kõik asjad töötavad, aga viid õue ja mitte miski ei tööta. Teisel raketikatsel ei käivitunud sütikud ja me jäime stardikatse peatamisega hilja peale, mis tõttu käivitus raketi langevari stardiplatvormil ning rakett sai raskelt kahjustada. Sellest õppisime, et peame telemeetrit veel selgemalt kuvama, tegema graafilise värvilise liidese, lisama taimeri, et oleks näha, kui palju aega on stardini jäänud ning implementeerima ka autoabordid, kui midagi valesti läheb. Kui esimene versioon oli selline lihtne katsetus, me ei teadnud täpselt, mida läheb vaja. Ehk siis me panime sensorid topelt, me panime mingeid lisaasju, mida me tegelikult ei vaja. Ja siis järjest on elektroonika läinud lihtsamaks ja töökindlamaks. Ja et see oli juba meie 3. katsetus, siis olime eelmistest õppinud seda, et mida näiteks seal põllu peal olles teha, vaid siis mida saaks enne ette valmistada, et meil läheks seal kiiremini, et mida muuta põhimõtteliselt töökindlamaks, kuhu teha mingi ühendus, et ta oleks lihtsamini siis paigaldatav. Kõik sellised asjad tegelikult ongi need suured ajaröövlid ja proovisime võimalikult palju siis enne sinna põllu peale minekut valmis seada. Jaagup, võid alustada mahalaendust. Nii, alustame mahaprobleemi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hurraa! Et siis sellel tühjale põllul, mis meie ümber on, me tabasime ühte kõige kõrgemat kuuskäja raketti ja selle tipu kinni. Nagu 3. katsel näha oli, siis rakettidest saab väga head seadmed, millega puu kõrgust määrata. 3. katsetusel meie rakett siis maandus puu otsa. Muidugi täpselt see üks kõige kõrgem puu, mis meil kogu seal põllu ääres oli. Ta maandus umbes 20 või 25 meetri kõrgusele maapinnast ja pardarvuti poolt kogutud andmetes oli siis väga ilusti näha, et rakett maandudes ei olnud tegelikult enam maapinnal, vaid ta oligi circa 20 meetrit kõrgemal võrreldes sellega siis, kus ta alustas. See oli päris naljakas, et sinna puu otsa jätta ei saanud ja ei tahtnud, siis mis meil muud üle jäi, kui minna puu otsa järgi sellele.
puu otsas oli päris hirmus, eriti veel ühe käega raketti hoides alla ronida. Aga 3. katsele suundudes mõtlesin, et parem oleks, et see asi saab kiiresti õhku, sest külm on ja ma tahan minna tagasi Tartu sõpradega escape room'i. Ja nagu öeldakse, et 3 on kohtuseadus, siis 3. katse õnnestus põhimõtteliselt perfektselt. Ehk siis me olime isegi eelmisel päeval täitsa mõistlikul ajal koju saanud. Rakett oli kokku pandud, kõik asjad tundusid olevat okeid. Läksime koha peale ning olime põhimõtteliselt 1,5 tunniga valmis ja see sisaldas seda, et miks ta nii kaua võttis, oligi isegi see, et me pidime lund koristama, et muidu me oleks saanud selle tegelikult veel kiiremini õhku. Aga me olime teinud veelgi väiksed muudatused, et seda protsessi kiirendada ja me olime väga kiirelt valmis esimeseks lennuks ning siis uuesti meie kurikuulsa mahaloendamiseni, kus siis seekord, kui kõlas 3, 2, 1 ja 0, siis seekord päriselt nägime, et mootor süttis. Uuesti panna selle pillid sotti pillid. Ja praegult oleme arendamas oma teist prototüüpi nimega Base 2. Ehk siis Base 2 saab olema väga sarnase arhitektuuriga, näiteks samasuguse diameetriga, avionika ülesehitus, kõik see on põhimõtteliselt väga sarnane sellele, mis saab olema võistlusel. Mis on erinevus, on siis see, et Base 2-l on eriline last ja selleks on CANSATid ehk siis purksatelliidid. Gümnaasiumi ja põhikooli taseme õpilased ehitavad sellised väiksed säädeldised, mis suudavad õhus kogu aeg enda telemeetrit maajaamale saata ning neil on siis tavaliselt ka mingisugune missioon, mida nad mõõta tahavad, mis muudab nad teistega võrreldes erilisemaks. Ja siis see on väga hea viis näiteks gümnaasiumi õpilasel ka juba kuidagi olla tehnilise arendusega seotud. Kere tuleb siis seekord klaasfiibrist, et Base 1 puhul oli kereks põhimõtteliselt plastmass, ta on natukene erilisem plastmass, aga praegu meil tuleb klaasfiibrist, sest 3 kilomeetrit on juba piisavate jõududega, et ei ole ühtegi plasti, mis selle vastu peaks. Ja me siis arendame endal kogemust välja, kuidas klaasfiibrist teha. Ise tegemise puhul on hästi suur pluss see, et me saame teha täpselt sellise suuruse, mida meil vaja on. Et kui me ostaksime klaasfiibrit torusid sisse või teeks mingist alumiiniumist näiteks, siis meil oleks väga fikseeritud, kui suur meil toru saab olla. Aga klaasfiibri puhul, kui me ise teeme seda, siis me saame valida, mis suuruse me teeme ja sealt tulenevalt on meil paljud komponendid lihtsamad. Kui meie praegune elektroonika on olnud väga lihtne, et selline üks plaat, kuhu käivad veel lisamoodulid, aga üks plaat, mis teeb põhimõtteliselt kõike raketi kontrollimiseks ja sellest on tehtud mitmeid prototüüpe, siis päris võistlusraketil ja ka juba järgmisel raketiversioonil me tahame, et seal oleks selline nagu võileib mitmest erinevast plaadist, mis käivad siis omavahel kokku. Üks tegeleks sensoritega, nende andmete saamisega ja töötlemisega. Siis oleks eraldi kommunikatsiooniplaat, kus oleks antenn ja kogu suhtlusloogika ja siis toitealamsüsteemi kontroll koos eraldi patareiplaadiga. Et kui siis selline võileib kokku panna, kus on kõik kihid olemas, siis saab teha palju keerukamaid asju ja ei ole enam niimoodi piiratud ka selle ruumi tõttu. Et praegu pidi väga väiksele alale palju asju mahutama ja niimoodi erinevate funktsionaalsuste omavahel läbisegamine ei ole kõige parem. Et kui on igal plaadil on oma funktsionaalsus, siis need on lihtsam toota, testida ja kui miski peaks olema valesti tehtud, siis lihtsam ka välja vahetada. Base 1 koosnes meil peamiselt 3D prinditud detailidest ja osad asjad olid näiteks tiivad olid tehtud klaasfiibrist. Base 2 puhul, kuna jõud on suuremad, siis 3D prinditud juppe on väga väheks jäänud, ma ütleks, et see kuskil 20% mingid komponentide hoidmisjupid ainult. Ja enamus tugistruktuur läheb kas klaasfiibrile või alumiiniumist. Et kõik välimised osad põhimõtteliselt on klaasfiibrist ja siis sisemised struktuurielemendid on alumiiniumist. 3. katsel oli juhtpuldiks lihtsalt minu sülearvuti, kuid Base 2 jaoks tahame valmis arendada uue ilmastikukindlas kohvris paikneva puldi,
millel on siis füüsilised lülitid ja suur ekraan ja sisse ehitatud aku. Ja stardiplatvormile tahame lisada veel kõlarid ja võime stardiootel raketti toita. Peale Base 2 tuleb Base 3 ning seejärel võistlusmudel. Siin on see aga erisus, et kui Base 1 ja Base 2 on täiesti erinevad, sellepärast et kõigepealt tuli õppida väga paljude asjade kohta ja hoida rakett võimalikult lihtsana, siis Base 2 on põhimõtteliselt sarnase arhitektuuriga siis võistlusmudelile. Ilma oma sponsoriteta ei suudaks me arendust sellisel kujul aga läbi viia. Ehk siis eelmisel aastal esimesena ütles oma jah-sõna meie rahalisele toetamisele Frankenburg Technologies, mis on Eesti kaitsetööstusettevõte. Meid toetab rahaliselt ka Treot Systems, kes on samuti Eesti üks kaitsetööstusettevõte. Nendel saame samuti mentorlust erinevate aerodünaamika teemade kohta ning on alati valmis meid ära kuulama ning aitama. Sügisel me saime kokku EKOMi juhiga, kes oli hästi sõbralik ja oli väga abivalmis aitama meid. Ja me saime temaga kokkuleppele, et ta on meile nõus 3D printima, kaasatud pulberprindid ja erinevad süsinikprindid. Et väga palju võimekusi, mida meil endal ei oleks mitte kuidagi võimalik teha, väga palju kogemusi sealt poolt ka. Ja ta teeb meile siis komponente, mida meil vaja on. Trükkplaat me saame oma koostööpartnerilt Aislerilt, nende logod on ka meie uuemate plaatide peal juba. Tänu neile me saame kiiremini oma vead parandatud. Suurem eesmärk on minna sel aastal Euroki võistlusele, ei ole see meie ainus. Algusest peale on olnud mõtteid sellest, et sooviksime arendada raketti, millel oleks aktiivne juhtimissüsteem, arendada oma mootorit ja veel mitmeid teisi ideid. Kui see kõik kõlas huvitavalt ning sa soovid olla osa Eesti raketinduse ajaloost, siis võta julgelt ühendust.